Andar skotinu fyrir lengra hérna meðan í áttakörunni losa sig við hann. Þetta bara að brú. Ólafur Helgi, mesti munur á liðunum, 23 stig sem að Njarðvík fullt af nánast fægilegum svona færum við körun en setja þetta ekki. Segja sitt síðasta skjærbyggingar getur skotið Ólafur Ingi Styrmisson en svo kemur Basil og segir er Mario þá Basil Basil Í vandræði með allan leikinn. Þetta Basil. Basil undir körfuna.
skilunum eftir hann var Valur og sjáu Basil Basil tekur bara gjössal og getur hann og hér Það lítur ekki vel út hjá Keflavík. Nei. Hér Basil fer fram hjá. Njárvíkingum. Basil. Basil stel. Klassikó, fyrsta skoti dettur, frábært. Basil stelur með Halldóri Garðari, Halldóri Garðar, búin að eiga skemmt.